Shalom dan selamat hari Minggu man banta kerina perpulungen kekelengen kami. I bas kita ikelengi Tuhan, i bas kegeluhenta iarak-arakna. Malem kel ateta amin pe doni enda la mereken kemalemen ate man banta. I bas perjalanan waktu si ibentasi kita, cukup melala kal sigejapken perhatian keleng ate Tuhan si memenangkan jiwa ragata. E maka wari Minggu enda, alu penampat i bas Dibata nari, sipesikap ukurta, sipindo gegeh man Tuhan, gelah erlayas kegeluhen enda i bas Kesah Si Badia si nemani kita ras si ngajari kita. I bas pertoton, mari ras kita ersada. Keleng atendu simpar, Tuhan. Pimpinenndu i bas kegeluhen kami igejapken kami terarah kal kegeluhen kami. Fokus tujuan bersama Tuhan adalah menjadi kekuatan kami. Gelah kai pe si itawarken doni enda, la monce kiniteken kami, la mobah ukur kami. Tapi hidup kami tetap kuat dan berakar di dalam kasih Kristus. Ngerana Kam, Tuhan, erpalasken Kesah Si Badia si mimpin kami. I bas Kristus kami enggo sikap. Amin. Kata Dibata i bas wari Minggu enda si menjadi palas perenungenta Minggu Advent si peteluken, Invocatio erpalasken Lukas 1 ayat 30. Kata malaikat itu kepadanya, "Jangan takut, hai Maria, sebab engkau beroleh kasih karunia di hadapan Allah." Enda me si menjadi invocatiota, e mekap si menjadi ogenta, Yesaya 26 ayat 1 seh ku bas ayat 6, enda iogeken alu antifonal, enda banci siogeken masing-masing. Janah si menjadi bahan khotbahta minggu enda, e mekap Matius 25 ayat 1 seh ku bas ayat 13, enda iogeken kami man banta kerina. I bas paksa e, Kinirajan Surga bali ras 10 kalak si nguda-nguda. Isaganina lampuna jenari lawes ia ngalo-ngalo kalak empo. I bas si 10 kalak e, lima kalak lenge, lima kalak pentar. Si lenge ibabana lampuna, tapi la ibabana minak persedian. Si pentar ibabana lampuna ras minak persedianna tare botol. Perbahan melaun maka reh si empo e, munduk-unduk ia kerina jenari tunduh ia. Tengah berngi terbegi sora erlebuh nina, "Enda si empo ndai, alokenlah ia." E maka keke si nguda-nguda ndai kerina. Ipesikapna lampuna, nina si nguda-nguda si lenge man si pentar, "Man kami min sitik minakndu, sebab nimpet atena lampu kami." Ngaloi si nguda-nguda si pentar e, "Lanai kari bias minak kami adi man bandu deba, e maka ulin tukur minakndu kukut de." Asum ia lawes nukur minak reh si empo e, si nguda-nguda si enggo sikap nimaisa bengket ras si empo ku ingan si enggo isikapken guna kerja e, jenari pintun ieruk. Kenca bage reh si nguda-nguda si lenge ndai erlebuh ia nina, "O Tuan, Tuan, talangi min pintun enda gelah bengket kami." Ngaloi si empo e, "Tuhu-tuhu la kam kutandai." Jenari nina Yesus, "Dage ersikap-sikaplah, sebab la ietehndu warina, tah pe jamna Tuhan reh." Cibarendam Kata Dibata si menjadi palas perenungenta, tema si ipeseh man banta e mekap, ersikap ngalo-ngalo kerehen Tuhan, bersiap menyambut kedatangan Tuhan. Syalom ras selamat Advent si peteluken man banta kerina kekelengen kami. Mejuah-juah i bas gelar Tuhan, damai sejahtera menjadi milik kita bersama Tuhan. E makana i bas paksa enda, tentu i bas kita ngerana kerna ersikap. Rusur kal kita ersikap. Ku ja pe kita lawes perlu nge kita ersikap. Kai pe si ilakoken kita, e perlu ka ngersikap, erdakan pe kita perlu ngersikap, ridi pe kita perlu ngersikap. Ku japa pe persiapan itu penting. Karena kita nggeluh i bas doni enda enggo melala fasilitas si ibereken Tuhan, guna sipakeken mendukung pekerjaan, mendukung aktivitas kita, mendukung hidup kita dari semua yang sudah Tuhan anugerahkan kepada kita. E maka adi ngerana kita ku bas Minggu Advent si peteluken enda, i bas kita ndalani kegeluhen enda pe tentuna perlu ka kita ersikap. Gaung Advent itu adalah bersiap menanti. Menanti ise? Tentu guna ngalo-ngalo kerehen Yesus si pedua kaliken. E maka i bas si enda adi sioge ndai Matius 25 ayat 1 seh 13, bagi enggo ndai ogeken kami, i jenda Yesus mereken sada perumpaman tentang kerajaan sorga. Perumpaman enda e me kap alu gambaren 10 si nguda-nguda si maba lampu lako banci menyongsong mempelai laki-laki ntah pe penganten si empo enda. E maka menurut tradisi bas paksa enda, adi mempelai laki-laki nandangi reh me ku orang tua mempelai si diberu, e maka i bas prosesi penjemputan sang mempelai perempuan i jenda perlu kal persiapen. E maka para gadis ntah pe tamu akan pergi bersama kedua pengantin ke rumah mempelai laki-laki dan di sana akan diadakan perjamuan kawin. Artina, teridah kal i bas paksa enda erpalasken tradisi. Sope denga si empo e reh, tentuna si nereh e pe enggo ipesikap ras pe enggo erjaga-jaga menyambut mempelai laki-laki guna iarahken arah barisan prosesi si enggo isikapken. E maka i bas perumpaman enda, lit lima gadis yang bodoh dan lima lainnya bijaksana, ayat 2 ndai. I ja 10 si nguda-nguda enda ndai, mereka bertugas menantikan kedatangan si empo ndai. Tapi kai si terjadi kekelengen kami, si empo ndai ndekah reh, seh makana enggo ngunduk-unduk ia kerina. Tapi lit berita ngatakensa, "Ersikap kam kerina, enggo reh si empo ndai." E maka keke si 10 kalak ndai, lima si lenge ndai idahna lampuna enggo melip-elip, mindo ia man si nguda-nguda si pentar si lima ndai nina, "Ntah deba minakndu?" Tapi si pentar e ngatakensa, "To tukur ku kede, adi kubereken kari man bandu, kami pe kurang." Ketika itu menjadi pernyataan dalam perumpamaan enda, tentuna lima si nguda-nguda si lenge ndai lawes ndarami minak. Tapi kai si terjadi kekelengen kami, waktu minak enda idarami kalak lenge ndai, reh me si empo ndai. E maka si nguda-nguda si lima kalak ndai si bijak ataupun si pentar, bengket ia ikut ngalo-ngalo kerehen si empo. Kenca enggo seh kerinana iaturken, bengket me si empo ndai ku bas ingan erkerja ndai, e maka pintun iruk. Ketika pintun iruk reh me si nguda-nguda si lenge, tapi pintu sudah tertutup, kesempatan mereka ikut dalam perjamuan tidak ada lagi. Enda sada perumpamaan si ibereken enda uga si nguda-nguda si bijaksana ras si nguda-nguda si lenge adalah gambaran kesiapan ketika kita ada dalam perjamuan bersama Tuhan. Adi kegeluhenta terjeng ngarapken gegehta, saatnya akan tiba kita kehabisan tenaga. Tapi ketika kita bersiap dan berjaga-jaga dan selalu membenahi diri kita, memperbaiki apa yang perlu disiapkan dalam diri kita, saatnya ketika Tuhan datang kedua kali, kita didapatinya siap siaga. Engkai maka siap siaga? Erkiteken enggo sipesikap dirita. Katawari dan kapan pun Dia datang, kita enggo sikap. Enggo kerina bekal ipersiapkan untuk menyambut sang mempelai. Bagenda me kata enda ipeseh erpalasken khotbahta. Bage ka pe adi sioge i bas kitab Yesaya 26 ayat 1 seh 6. Jenda merupaken sada nyanyian pujin, erkite-kiteken kelepasan dan penghakiman yang diberikan Allah. Yesaya memproklamasikan Allah adalah gunung batu yang kekal, yang memberi kepada umat-Nya kota yang kuat dan memasang tembok benteng penyelamat. E maka, sada pengajuk idilo nandangi bangsana harus membuka pintu-pintu gerbang, seh maka masuk sebagai bangsa yang hidup dan hidupnya benar dan setia menyembah Tuhan. Erkite-kiteken hanya di dalam Tuhan idapatken, ijumpai perukuren si megegeh, damai sejahtera, kalak si tek e tetap bersedia ngaloken kegeluhen si la erkeri-kerin. I ja Yesaya i jenda menyatakan man bangsana, kuasa Dibata e akan meruntuhkan kubu-kubu benteng musuh. Kuasa Dibata e membuka sada kemungkinan menjadi jalan-jalan pintu yang terbuka bagi umat-Nya. Sehingga dalam sengsara sekalipun, melala perbeben, kinibiaren ras si debannya, kekuatan umat-Nya ada dalam pimpinan dan tuntunan Tuhan. Kegeluhen kalak si tek kekelengen kami harus mengimani keselamatan yang Allah sediakan. Akan selalu ada pengharapan i bas kita. Yang mati dibangkitkan, yang runtuh dibangunkan, yang usang diperbaharui, yang hancur dipulihkan. Amin pe berat ras melala tantangen i bas kegeluhen enda, tapi Tuhan ngajuk kita tetap setia nimai kerehenNa. I bas kesetianta e tentu lit pemulihan kehidupenta, sebab si man timan e jelas kal ise si man timan ras kai gunana ia itimai. Bagem berita Advent enda ipeseh man banta. E makana i bas kita ngaloken kata enda, berpengharapan dengan iman di tengah dunia yang serba complicated. Ini bukan hal yang gampang. Melala tantangen, tapi firman Tuhan wari enda ngatakensa man banta, kalak si ersikap, kalak si tek, kalak si setia, pasti menerima keselamatan dan kehidupan bersama Tuhan di dalam kerajaan sorga. E maka pengajuk man banta, mari kita menanti. Di dalam penantian ada doa. Di dalam doa ada siap siaga menyongsong kedatangan Kristus kembali. Minggu Advent enda la sekedar bersukacita merayakan Yesus yang sudah lahir bagi dunia ini, tapi kita pe kerinana mempersiapkan diri dan menyambut hari kedatangan Tuhan. Di saat kita bersiap, kapan dan bila manakah Dia datang, kapan dan bila mana pun Dia datang, kita didapati menjadi orang yang setia kepada-Nya. E maka i bas kita mengketi kebaktin Minggu Advent si peteluken enda, ula lupa kita tetap hidup taat dan tertib seturut dengan firman Tuhan. Beritakan kabar sukacita, menantikan Tuhan i bas kegeluhenta. Bersiaplah selalu. Ula pediat kegeluhen enda menguasai kegeluhenta. Jangan biarkan hidup kita kelak menjadi penyesalan. Hidup yang kita jalani saat ini adalah kesempatan yang dianugerahkan kepada kita. Bersiap-siaplah menyambut kedatangan Tuhan. Kita ersikap labo hanya mengikuti tradisi ras kemeriahan pesta, tapi sambutan hangat dalam perbuatan yang baik menjadi persembahan yang akan kita berikan kepada Tuhan. Kesetiaan yang sepatutnya kita miliki menjadi persiapan kita dalam menyambut Sang Raja. Ketekunan kita hidup di dalam iman menjadi kesiapan kita untuk menyambut Dia sebagai Anak Allah yang akan menjemput kedatangan kita. Bertanggung jawab dan hidup dalam iman menjadi satu hal yang harus kita wujudkan. Selamat bersiap menyambut-Nya. Tuhan memberkati kita semua. Ertoto kita. Ikataken kami bujur erpalasken kataNdu, Tuhan. Minggu Advent si peteluken. Sada berita si ipeseh man kami, bahwa persiapen kami nggeluh i bas doni enda la terjeng bagi ate-ate kami, tapi bagi ateNdulah si idalanken kami. Pengasup kami kerina nggeluh i bas persikapen si payo, Kesah Si Badia si ngatanken kami. I bas Kristus kami erpengarapen. Amin.